Bon tardi, bon tardi un bia mas den nos programa Bista Profétiko. Awe tardi nos ta pa nos por kontinuá ku e part 3 di e tema aki di Noodwet, Wienswet. Awe nos ta, manera nos ta mira riba pantaya, e tema numero 3 i awe nos a keda pendiente tambe pa algun partinan ku siman pasá nos mester a sigui trata kual ta e spiritu tras dje lei, nos a keda nèt na komienso di dje i tambe e kou tambe ku nos ruman Edson tambe a papia di dje, awe ta bai sigui elaborá riba dje lokual ku Martin Martin Luther King tambe bisa di e lei i nos ta bay laga di tokante di Hitler tambe i awe nos ta bay sigui elaborá riba dje. Awe nos tin huntu ku nos tambe Edson i tambe Chofi. Bon bini atrobe un bia mas den e programa Bista Profétiko. Sí, danki Steven. Nos kere un bon bini tambe na kada de videntenan. Danki pa e spasio ku nos por ta den e programa Bista Profétiko. I meskos ku bia pasá, nos lokual ku nos tin den mente ta ku tur lokual nos tin ku nos por kompartí i ku tur lokual nos kompartí por ta di gran bendishon pa kada un tambe ku ta risibí esaki. Bon tardi, bon tardi Steven, bon tardi Chofi, bon tardi videovidentenan. Ta un placer di por ta hunto cu bosnan atrobe pa nos por sigui elabora tocante di e Palabra di Dios den e tema Noodwet pa nos wak con nos por mir'é den e perspectiva biblico con Bijbel ta mirando e aspecto aki. Ok, dus awe e televidentenan tambe, oyentenan tambe a keda pending tambe pa e sigur tambe parti ku a menshoná bia pasá Edson tokante di e code i tambe Chovi tambe ku tabata bezig kon tur kos a kuminsá. Henter e asuntu di noodwet boso a splika un parti kon lo kuminsá den shelu i awe boso ta bai sigui elaborá riba dje. Mi sa kua di boso dos lo kuminsá? Mi ta kere por ta si Edson por djis prome nos sigui ei kila kontinuá den parti di di e spiritu ei kila ku nos a kuminsá kuné anto nos a kana yega na kon el a kuminsá. Mi sa ku Edson por ta porque djis toka djis e parti Of nos ta pone despues e parti ku bo djis menshoná bia pasá di parti importantísimo di e quote ku Martin Luther a geef aan of a duna di konosé. Mi ta kere papiando tokante di e quote ku Martin Lutero a indiká, of ku Martin Luther King a indiká, ku el a splika ku no lubidá ku tur loke Hitler a hasi na Alemania tabata ta legal. Ke men e kier a indiká ku e tempu ei Hitler, promé ku Hitler a kuminsá, Hitler tabata tin un partido polítiko, entonces e partido polítiko ei a desaroyá i bira lokual ku nos konosé awendia ku loke Hitler a hasi den e tempunan aya den e guera ku a tuma lugá. Ke men di e kos a kuminsá na gobernashon, enton via di gobernashon el a kana yega nan. Ke men di, Joffrey bai papia un beki tokante di spiritu di lei. Do mi ta kere un hende un hende lo bisa, bon di komo ta bisando e kos ei ku Hitler tambe a kuminsá komo un gober un gobernante. Mi ta kere ta sumamente importante ku papiando tokante gobernashon, nos gobernantenan, ban ban sali for e punto di bista ei, tur gobernante tin un bon intenshon pa dirigí i kuida e pais pa wak pa bienestar di e pais. Den e tempunan aya, Hitler tambe ta ta ke tin e bienestar di Alemania. To den e bienestar di Alemania, Hitler a desaroyá yega einan. Ken, promé ku Chofi bai, el a mi kue un parti di gobernashon. Mi ke di kue un un rei tambe ku a saka un dekreto ku e ta tin un hopi bon intenshon. Ke men di, hopi be nos a saka sierto leinan, mene Chofi a indiká nos no sa e spiritu tras di e lei, to mi ta mustra bo den Beibel Un rei tambe ku a saka un dekreto ku un hopi bon intenshon el a saka e dekreto aki. Mi no tine riba e slide show, pero ta interesante ku si bo tin bo Beibel huntu ku mi, kerido videovidente, tambe Chofi ku Steven, pa nos por habri nos Beibelnan. Eigenlijk mi tin tres kaso, kisas awe nos ta kue un kaso so pa djis ilustrá, mustra pa nos wak ku loke tabata ta, lo bolbe ta mesun kos bek atrobe. Si bosan por bolta bosan Beibel ku mi den e buki di Daniel kapítulo seis, Daniel kapítulo seis versíkulo unu, nos ta mira kinanan ku nan a saka un dekreto, laga mi bisa ku un bon intenshon, pero ni e rei mes no tabata sa na unda e dekreto aki lo a bai resultá. Ke men papiando di e spiritu di e lei. Ke men di ta hopi importante ku nos tin gobernadornan, gobernantenan ku ta goberná nos pais, pero nos mester tene sierto kuenta ku sierto faktornan pa loke ku a pasa ku e gobernantenan aki no pasa ku nos mesun kos den e tempu aki. Nos por kohe, Jovi bo ta lesa pa mi, Daniel kapítulo 6 versíkulo 1, Daniel kapítulo 6 versíkulo 1. Ok. Daniel kapítulo 6 versíkulo 1 ta bisa lo siguiente. Ta bisa, Darío a haña bon pa nombra 120 sátrapanan riba e reino, pa nan keda enkargá ku henter e reino. I riba nan el a nombra tres gobernadó, di kendenan Daniel tabata un. Ma ken, na kendenan e sátrapanan aki mester a duna kuenta pa rei no sufri pierde. Am sa wandora te nan. Versíkulo dos ora bo para ketu nan, nan a nombra tres gobernadó. Daniel tabata parti di nan, i nan sa papia over di gobernashon, gobièrnu. Ke men di riba henter e reino di Medo ku Persia. Anto, ta interesante pa nos bai bèk den historia pa mira kon grandi, kon ekstenso e reino di Medo ku Persia tabata ta. Anto, e rei a nombra tres gobernador riba dje. Daniel ta ta un di nan. Pa ki motibu? Kiko e gobernantenan mester a zòrg p'e? Pa e rei no sufri pèrdida. Ke men di, nan mester a duna kuenta pa e rei no sufri pèrdida. Pa nos komprondé ku un gobernante tin ku duna kuenta i rason di tal forma ku e kos mester produsí ku e reino no mester produsí pèrdida. Versíkulo tres, Jovi. Anto e Daniel aki a kuminsá distinguí su mes entre e gobernadónan i sátrapanan pasobra tabatin un spiritu ekstraordinario den dje, i rei tabata pensa pa nombr'é riba henter e reino. Mi aki nan nos ta mira un konflikto Stephen ku Chofi, el a nombra tres gobernante, pero un di nan a kuminsá distinguí, un di nan a kuminsá sobresaltá, kuminsá sobresalí. Anto un bek nos debe mira ku na den aspekto di reinonan, ora un reino kuminsá sobresalí, kuminsá distinguí, kiko ta bai pasa? Ke men tres gobernante pa goberná e reino di Medo ku Persia, pero diripiente un hòmber ta kuminsá distinguí. Anto nos debe mira un bes aki kiko nan kiko nan ta bai hasi ku e rei aki, den ki aspekto. Bo ta sigui resa pa mi, Chofi? 4 ta bisa, E ora ei e gobernadónan i sátrapanan a kuminsá purba di haña un motibu pa akusá Daniel en relashon ku e asuntunan di gobernashon, ma nan no por haña ningun motibu di akusashon, ni prueba di korupshon, pasobra e tabata fiel i den dje no por haña negligensia ni korupshon. Men aki nos ta mira un gobernante ehemplar. Daniel tabata un gobernante, nan a buska un manera pa akus'é, pero Beibel ta indiká ku nan no por haña prueba di korupshon, pasobra e tabata un hòmber fiel den e trabou ku e tabata hasi i alabes tambe e tabata un hòmber ku no tabata negligente. Negligente ta nifiká ku e no tabata hasi su trabou kon ku ta, e tabata hasi su trabou Ten eer en geweten, manera nan nan ta bisa, ni nan no por a haña niun rasgo di korupshon serka dje. Anto komo tal, rei ker a rei ker a nombr'é komo kabes riba tur e gobernantenan. Entonces, si bo mira den nos reino, den nos mundu aktualmente, tin diferente reinonan, diferente pais, a anto bo ta mira ku tin un kompetensia meimei di nan. Pero Daniel no ta ta hasi un intento pa e sobresalí. Daniel tabata ta e hende ku e ta, anto komo ku e ta ta manera e tabata ta, e ta ta distinguí, rei a pensa di nombr'é komo gobernante. Nos ta sigui lesa. Na versíkulo sinku, e ta bisa, E ora ei e hòmbernan aki a bisa, Nos lo no haña ningun motibu di akusashon kontra e Daniel aki. Si nos no haña esaki en relashon ku e lei di su Dios. Ke men di, nan no por haña nada den aspekto di su trabou den gobernashon, anto nan a kambia di rumbo bai den aspekto religioso. Si Chofi, ta sigui bai? E ora ei e gobernadónan i e sátrapanan aki a bini huntu serka rei i a bis'é asin'akí, Rei Darío, biba pa semper! Sigui bai un tiki mas. Tur e gobernadó di e reino, e diputadonan i e sátrapanan, e konseheronan i e gobernantenan a konsultá huntu ku rei mester stablesé un statuto i proklamá un dekreto firme ku esun durante di 30 dia hasi un petishon na kualke dios òf hende fuera di bo, o rei lo wòrdu tirá den kueba di leon. Akinan si nos analisá e versíkulo aki bon, e ta bisa bo rei mester stablesé un statuto. Ora bo papia un statuto, un otro nòmber pa statuto ta nifiká statüt. Ke men di rei mester stablesé un statüt, ke men rei mester modifiká statüt, anto rei mester proklamá òf firma un dekreto. Kiko ta pasando aktualmente den den e lei di di apoderashon? Nan a firma un dekreto, anto ta wòrdu bisá ku e dekreto ta mishi ku statüt. Pero ku ki intenshon nan a hasi anto? Wak wak nan a bisa e rei chofi. Nan di ku rei Darío biba pa semper. Nan a elogiá e rei, eksaltá e rei. Anto ora nan a kaba di hasi esei, nan di ku e rei, Pero awor rei, bo tin ku bin ku un statuto, bo tin ku bin ku un Bo tin ku bin ku un dekreto, anto el a, anto e dekreto aki, tur e gobernadornan di e reino, e diputadonan, e satrapanan, e konseheronan, e gobernantenan a konsultá huntu. Kende bo tin ku komprondé, ta eigenlik ta un samenspanning, un samenscholing, nan tur a join den e plan pa nan por a bai akusá Daniel. Kende nan tin un samenscholing pa. Pasobra un hende a kuminsá distinguí su mes. Anto, nan ta tin pensá di nombr'é komo gobernador, anto e lo a bira, nos a bisa, e promé hòmber despues di rei den e reino. Anto e kos akí no por tuma lugá. Anto e ora ei a traha, nan a mishi ku statüt, kambia statüt, dekretá un dekreto, anto rei, un bek bo ta mira, rei no tabata sa mes Ki intenshon tabata tin tras di e dekreto? Un bek nos ta kana yega na chofe pasobra e pregunta ta bira, un bek nos ta bin wak dikon un hende ta hasi un kos asina aki? Kiko ta impulsa, ki spiritu tin tras di un kos asina aki? Korekto. Eksaktamente, dikon hende ta aktua asina aki? Nos ta mirando un kaso bibu, un kaso bibu Ku algu asina ke yega tuma lugá, bo ta mira e templo ta tin monargi, ta ben reinan ta goberná, reinan ta dirigí, anto e rei, e gobernantenan, e satrapa, e konseheronan a konsehá e rei bin bin ku un statuto, un lei, statut, anto dekretá algu, anto nos ta mirando kiko e dekreto ta. Si Chofi, bo ta sigui lesa un tiki mas pa nos? E ta bisa na versíkulo ocho, Awor, awor, o rei, proklamá e dekreto i firma e dokumento pa e no por wòrdu kambiá, konforme e lei di e medonan i e personan, ku no por wòrdu revoká. Ke men, nan di kuné, Proklamá un dekreto, firma e dokumento. pa e no por wòrdu kambiá konforme di e lei di e Medo ku e Persianan, ke meni e no por wòrdu revoká. Ora ora nos analisá e kòki Steven ku Chofi i tambe viduvidentenan, bo ta mirando kinanan ku nan a saka un sierto lei, anto e lei mester ta irrevokabel, ke meni nan a saka un lei, nos por konsider'é aktualmente awe dia ku e lei mester bin ku dos tersera parti si bo ke hasi un kambio den dje, ke meni Si un si gobernashon ta instabil, posiblemente bo ta haña un un partido ku ta haña asina tantu asiento ku eso por kambia algu. Ke men e tin ku las aki, las aya pa si e disidí ku e ke kambia lei. Ke a stipulá un lei den e tempu ei, anto a stipulá ku e lei mester wòrdu, e lei no mester wòrdu kambiá. Pero ki lei nan a saka ku no mester wòrdu kambiá? Pero e rei no sa di e intenshon di e rei. E rei simplemente, nan a elogi'é, el a sintié bon. Tur hende den su reino a reuní pa saka un lei, anto awor nos tin mira kon e lei ta sigui desaroyá. Sí? Okey. No, un, un, un parti mas tambe, djis mi pide ei, si bo wak un, manera bo menshoná e. Promé ku nan a bin trese e plan òf e idea pa e statüt òf e lei pa ku e proposishon di lei ku nan a trese na e rei, eigenlik ya kaba nan a bisa e rei aki, Pasobra ora nan bisa bo biba pa semper, kas nan ta bisando bo, nos ke pa abo ta bon, nos ke pa abo sigui goberná, pa abo sigui guia. Ke men di, kiko rei ta mira? E lokual ku nan ta bin kuné ta pa su gobernashon por sigui Extendé pa protekshon di su reino, su poder. En bo ta mira e mesun kosnan aki, bo por mira bek un bes aki den nos tempu tambe awor aki. Exactamente. Correcto. Bon, mi ta sigui des. Ta bisa, P'esei rei Darío a firma e documento, esta e decreto. Dies tambe? Sí, correctamente. Awor, ora Daniel a haña sa ku e documento a wòrdu firmá, El a bai den su kas, awor den su kamber ariba e tabatin bentananan abrí den direkshon di Herusalèm. El a sigui hinka rudia tres bia pa dia i a hasi orashon i a duna gradisimentu dilanti di su Dios, manera e tabata hasi anteriormente. Kemene, e dekreto a wòrdu será ku e intenshon, si nan a bisa, niun hende no mag hasi petishon na ningun otro hende sino solamente na rei. Kemene, esnan ku a bin ku e dekreto, ku a bin ku e lei, Si sa tabata sa ki e intenshon e lei tabata tin. De fakto, a ni e rei no tabata sa kiko tabata e intenshon tras di e lei. Anto un bek nos a sigui mira pa despues nos bay wak kiko tabata e intenshon tras di e lei. Versíkulo diesun, Chofi. E ora ei e hòmbernan aki a bin huntu i haña Daniel ta hasi petishon i súplika dilanti di su Dios. Anto nan a bai dilanti di rei i a papia tokante di e dekreto di rei. Bo no a firma un dekreto ku esun ku durante di trinta dia hasi un petishon na kualke dios òf hende fuera di bo, o rei lo wòrdu tirá den kueba di leon? I rei a kontestá i a bisa, E deklarashon ta bèrdat, konforme e lei di e medonan i personan. ku no por wòrdu revoká. Ma nos ta mira kinanan, ora nan a puntra rei, Bon, bo no a firma un dekreto ku bo hasi petishon na niun otro hende? Rei di, Sí, ta bèrdat. Konforme di e dekreto di e e konforme di e lei di e medo ku e persianan, e ta de fakto e ta inrevokabel. Sí, m'a firm'é, pero e rei no ta sa mes Kiko ta ta e intenshon tras di e gobernantenan? Trampa ku nan a kere. En sa mes ki trampa nan a kere dje. Ke men di komo gobernantenan nos mester tene masha kuenta i tene i ta hopi kouteloso pasobra sierto leinan por bini ku aparentemente ta mustra bon pero e final por ta un trampa. Kisas e rei ta tin bon intenshon, e ta ta bon intenshoná. Pero e rei a wòrdu gañá sin tabata sa na ki intenshon e hòmbernan aki ker a yega. Anto nan a yeg'é den konhunto, nan a nan ke mende samen nan hasié pa saka un lei kontra di Daniel. Anto, mas despues nos ta sigui desaroyá. Bo ta resibi un tiki mas pa nos? Na diestres ta bisa anto, nan a kontestá i a bisa dilanti di rei, Daniel, kende ta un di e eksiliadonan di Huda, no ta hasi kaso di bo, o rei, ni di e dekreto ku bo a firma, ma ta sigui hasi su petishon tres bia pa dia. Ke men, e lei a wòrdu saká, si nos mira bon, e lei a wòrdu saká netamente pasobra nan ta ta sa ku Daniel ta hasi petishon tres bia pa dia. Ke men di, nan a saka e dekreto pa nan por haña un chèns ku Daniel, pasobra Daniel no ta korupto, bou su mandato e kosnan ta kana bon. Anto a bin un guera pa poder, a bin un guera pa puesto, un guera pa ta esun number un pa goberná reino. Aktualmente den nos mundu nos ta mira gueranan pa poder, pa puesto, pa ta number uno den e mundu aki papiando di geopolítika. Ke men di, bo ta sigui e versíkulo dieskuater tambe pa nos, Jovi? O promé ku bo bai nan, ora bo wak bon, si no tabata p'e lei, nan no por a tira Daniel finalmente den e kueba di leon. Dus mester a pasa un lei, mester a bin ku un lei pa legalmente por a kaba ku Daniel. Dus p'esei nan tambe ta tin purá pa pasa e lei. Verá, paso si no pasiele, bon, bon bo yega seka Daniel kue, paso basá riba kiko? El a bira gobernador gaba e ora. Si nan, si nan pasa e lei, bira gobernador gaba. Ke men di, nos tin ku pasa e lei promé ke hombre bira e number un. Juist. Promé ke hombre bira un, e lei tin ora basá. Korekto. Steven ku Edson, a bira algu masha interesante. Ta p'esei e versíkulo di Eklesiastés unu nuebe ta asina fantástiko, tremendo, ku bo ta mira bèk kon presis Dios di un manera maravioso ta purba laga nos komprondé tur lokual ta pasando i kon lo bai ta den futuro. Pasobra lokual ku boso a kabi menshoná akinan, bo ta mira ori klaramente ku e personanan tabata sa ku ta bai, si nan tarda un tiki, algu ta bai sosodé ku nan ta bai pèrdè nan poder, nan dominio, nan tur kos. Ke men nan mester hasi move shelu i tera bou mes pa asina nan por yega na pone dekreto i ora e dekreto ta ei mal kla, e ora ei tiki tiki e kos ta bai kana yega ku nan ta bai purba destruí nan enemigu. I manera Edson a menshoná e ora bo tambe Chofi, bo ta mira ta e mesun kos aki a keda ripití den vários reino, vários gobernashon. Bo ta hañ'é tambe den e kaso di Herodes, Juan Bautista, anto huntu ku ku e atrobe? Salomé anto ku Herodias. Tambe ta tin henter un konspirashon pa por a bin ku algu pa manera e rei firma buta su seyo, anto e ora nan a bin ku e intenshon, el a wòrdu revelá mes mes. Dus awor aki, eigenlijk nos por spera algu mesun kos aki, segun nos a sigui lesa. Korekto. Korekto mi ta kere ora nos sigui desaroyá e tema aki, bo ta mira ku Ta historia ta ripiti bes tras bes, pero un hende por bisa, bo ta kere ku ta bai yega einanan, pero ku bo ta bai asina liye, ke men tin be ta stap pa stap ta wòrdu poni piedra pa piedra pa e kos kana desaroyá yega einan. Kisas na kuminsamentu e ta mustra un lei inosente, e ta mustra algu inosente, e rei e rei a elogiá e lei, a tremendo lei, e lei aki ta bai sirbi pa bon, tur hende ta bai honra ami komo rei, ke men E rei a sinti gosá ku e lei. Un bek bo debe mira te na momentu ku el a komprondé na unda ta tin e intenshon pa e lei yega. Di Chofi, bo ta skirbi esun mas pa nos? E ta bisa, E ora ei e hòmbernan ke bin huntu serka rei a bisa rei, E pidi ku nos lesa wei kaba? Diesinku òf no lesa? No, bo tin ku resa, bo tin ku resa diestres, resa diestres, dieskuater ku diesinku, diestres. Kuminsá lesa diestres bèk? Sí. Bon. E ta bisa anto, Nan a kontestá i a bisa, Bisa dilanti di rei, Daniel, kende ta un di e eksiliadonan di Huda, no ta hasi kaso di bo, o rei, ni di ni di e dekreto ku bo a firma, ma ta sigui hasi su petishon tres bia pa dia. Anto asina ku rei a tende e deklarashon aki, a duele mashá loke ku el a hasi. El a proponé den su kurason pa libra Daniel. I te ora ku sol a drenta, el a hasi tur posibel pa reskat'é. E ora ei e hòmbernan aki a bin huntu serka rei i bisa rei, Kòrda, o rei, ku ta un lei di e medo, medonan i e personan, ku ningun dekreto ni statuto ku rei stablesé no por wòrdu kambiá. I nan bo ta mira, e rei a saka e kos inosentemente, despues a duel e rei e lei ku el a saka. Ora el a komprondé e intenshon ku tabata tin tras di e rei. Anto tene ke nan bisa e rei, Kòrda, o rei, kòrda ku e lei ta di e medo ku e persianan. Pasobra niun persona, niun dekreto, niun statuto ku rei stablesé no por, e no por wòrdu kambiá. Ke men di, Rei, awor e poder a sali fo'i bo man. Ke men di, Bo a firma un kos ku bo mes a duna outoridat ku bo no por yega na e kos mas. Pasobra bo a firma ken por kambia. Ke bo no por saka un otro un dekreto pa trek e règt bèk. E ta firmá kaba. Ken te koki tin ku tuma lugá. Anto, pero e pregunta ta, pa nos kana yega na e fase di chofi, dikon nan a hasi un kos asina aki? Pasobra esaki ta un di e kasonan, manera ku tin diferente kaso. Awe nos ta kohe un di e kasonan so. Pero e pregunta ta, dikon si Daniel tabata destaká ta bai bon, algun grupo, un grupo di hende a sinta reuní traha un plan asina aki pa yega na Daniel, pa mishi ku Daniel? Kiko ta e spiritu ku ta dirigí e hendenan aki anto ku nan ta bin ku tipi leinan asina aki? So esaki ta kaso number uno. Bo tabata bisa, si ta kaso number uno so bo ta bisa, ata un bes so la yega e tuma lugá. Pero mas despues nos ta mira ku e kòke no tuma lugá un bes so, el a tuma lugá mas ku un be. Ke men tin un guera pa poder, un guera pa puesto, un guera pa stul, pa, ke men di, pero di unda e inspirashon aki a bin? Ki, kua spiritu ta dirigi hendenan aki? E ta chofi ta yuda nos ku esei. Korekto, anto akinanan promé ku promé ku nos kana drenta n'e parti ki mi ta kere tòg ta bon Edson, un di e partinan ku a hala mi atenshon tambe fui na komienso di Daniel kapítulo seis, ta e parti kaminda ta bisa bo kon E konseheronan aki, e satrapanan aki, nan a bai buska promé wak si nan por haña ku Daniel a hasi kualke korupshon, kualke inhustisia. Bo ta mira awe bèk den nos tempu, bo por tin gobernantenan ku en bèrdat ke bon pa nan pueblo, pero den nan deseo pa hasi bon pa e pueblo, nan a faya por ta kualke kos. Òf nan a purba korumpí nan i nan a logra korumpí nan. Anto e malnan korumpí bo, ki ta pasa ku bo? Nan tin un kos kontra bo. Korekto, nan tin un kos kontra bo. Ken bo tin ku someté, en bes di bo traha bo pa pueblo, bo tin ku bai someté na nan, pasobra nan ta bai saka bo sushedat. Ta p'esei komo pa gobernantenan, futuro gobernantenan, unda ku nos ta bai tin elekshon tambe, e konseho ta pa hasi loke ta bon. Pidi Dios kada dia di nobo ku bo lanta pa bo bai traha, pa bo por ta un sirbidó, no solamente ku palabra pero den akshon, pa bo por yuda e pueblo, pa bo por traha pa e pueblo, pasobra ein mal bo kai nan, pasobra semper nan lo bin purba korumpí hende, semper. Ein mal bo hasi bo promé fayo, manera ku nan hasi ku Daniel aki, òf manera nan a intentá, ta bon pa bisa, nan a purba, ke bo ta mira ku nada no ta nobo. Tur kos ta keda ripití, pasobra e mesun kos ku nan hasi míles di aña pasá a ta ripití den nos tempu. Ke manera nan ta bin purba semper na korumpí bo, purba moda di hinká bo den huki ku despues nan tin bo tene ku bo no por keda sin hasi loke nan bisa. Nèt den e fase ku Daniel ta bini éksito, rei ta bin pon'é na trono di Medo ku Persia, nan a buska un kos ban wak ku e mester tin un fout, homber. E mester tin un fout. E mester tin un fout. Esei ta e e parti ku bo ta mira kon e e spiritu aki ku ta move atraves di hende nan mentalidat aki ta funshoná. E ta buska promé ke por manipulá e hende, influenshá e hende, korumpí hende. Si no logra esei, e ta bai kana un otro un kaminda. E mesun kos aki bunita ku nos ta bai sigui haña despues. Nos ta yega na dje tambe ku e lei ku ta wòrdu saká ta pa un grupo speshal. Pa motibu ku e grupo speshal aki bo no por korumpí nan, bo no haña nada inhustu ku nan a hasi, bo ta bai krea algu awor ku tòg bo por alkansá i logra bo meta. Anto, kòrda riba Daniel i pa despues nos ta bin mira e Danielnan djai. Pasobra al final, dor ku historia ta ripití su mes, awe tin diferente di Danielnan tambe ku si nan keda fiel, nan tambe lo bay haña nan den e mesun situashon ku e Daniel di akel tempu haña su mes. Awor dikon mi a menshoná e parti ei e ora? Pasobra di debí na e video ku nos a skucha tambe di e minister di hustisia, e tabata bisa E mes tabata bisa, Mester pasa e noodwet, pasobra si no pas'é nos no por, nos no tin base legal pa but hende, pa pone but, pa pone kiko. Pero awor ku e lei ta pasá, awor ku sí a pone mesora tantu sèn pa kiko, tantu sèn pa saya, pasobra awor tin base legal pa kue un tienda sera, pa hasi esaki, pa pone multa. Dus pasamentu di lei ta nesesario. Anto p'esei mi a menshoné den e kuadro di Daniel ku tabata nesesario pasa e lei, pasobra si no pasa e lei nan no por a logra lokual nan kier a logra riba un base legal. Manera Edson a bisa e ora tokante di Hitler, manera el a bisa no lubida, laat mi wak si mi por pone riba pantaya. Ahí pone rápidamente pa chofi bo sigui. Anto te bisa ki nan, manera te bisa, nunca olvide que todo lo que hizo Hitler en Alemania fue legal. Fofelo ku aki ta. Wanneer bo ta tin un intencion fofelo tras di loke e kier hasi, Pero e tabata legal. E mi ta kere ora Chofi kabia abarká e spiritu di lei, nos ta bira tene un tiki mas ekstenso den e parti ei. Pasobra nos ta mira mas despues ku tin dos forma pa atende ku korupshon. Anto ora bo analisá e aspekto aki, di bèrdat Beibel ta un buki di sabiduria, no? Beibel ta mustra tur kos ku loke tabata ta, lo ta bèk atrobe. Ta men e bida aki ta un ripitishon di historia. Anto, pero e punto sentral ta, kiko ta biba den hende? Dikon hende ta reakshoná asina aki? Yuda nos, Jobi. Korekto. Anto ta importante pa nos por, Steven, mi sa si bo por pone e slide riba screen pa nos, pa nos por bai bek awor na kon el a kuminsá. Lokual ku bia pasá nos a keda keda na dje ta e punto kon tur e kos a kuminsá. Pasobra importante pa bo sa semper e rais. Pasobra eenmaal bo komprendé e rais tras di tur esakinan, bo ta bin komprendé ora ei e akshon no solamente den nos tempu aki, pero den tur e tempunan anterior i tambe den futuro. Pasobra mesun kos ku por ehèmpel nos a mira ku Rei Darío a bira tristu, mesun kos bo ta bea den tempu serkano ku kada un di e parlamentarionan ku a pone nan firma a vota pro p'e leinan aki òf a defendé leinan aki, nan tambe lo bira tristu di dikon nan a wòrdu engañá òf dikon nan a pone nan firma riba e lei aki. Dikon? Pasobra nan no tabata sa mihó, nan no tabata por a mira, mesun kos ku rei Darío no por a mira e tempu ei, tampoko nan no por a mira kiko tabata tin tras di e lei aki. Anto ora nos wak. Esei tin un, tin un benefisio bèrdat den, tin un benefisio den, kon e meko ei? Nea telefòn ta ria sali den e pantaya. Tin un benefisio den e parti profétiko. Ku nos por tin un e bista profétiko en kuantu di tur esaki, Chofi. Sigur, sigur. Entonces esei ta den den e forma i manera nos ta anunsiá fo'i na komienso, tur lokual nos ta bai nos ta bai wak i nos ta bai analisá ta den e bista profétiko, den dus den e bista di bèrdat, den e bista di e Palabra di Dios. E Palabra di Dios ta loke ta bèrdat. Anto ora nos wak kon tur esakinan a kuminsá, ken tabata e promé ser ku kier a apliká e noodwet, nos por mira ku e promé ser ku kier a apliká e noodwet tabata ta Lucifer, esta Satanas, e angel ku un tempu tabata ta den e reino di Dios, ku tabata tin un puesto haltu. E angel aki eigenlijk ta e angel ku a pèrdè su poder. Anto dikon dikon eigenlijk e angel aki eigenlijk al final a wòrdu, el a pèrdè su forsa, el a wòrdu tirá for di shelu ora bo bai wak, pa motibu ku meskos ku e e sátrapanan, e konseheronan, nan tabata ke poder, nan tabata ke ta aun mas haltu. I mesun kos e angel aki, den su kurason e tabata ke ta mas haltu. E ke ta tin un puesto mas haltu. Ta tin unu ku tin e puesto mihó kuné, e no tabata ke pa esun hañ'é, e tabata ke pa e tin'é. Anto esei a pone ora ei ku den e kaso di diabel, Lucifer, el a forma un krísis. El a apliká pa un noodwet laga nos yam'é den sierto sentido. Anto dikon e kier a apliká pa esaki? Paso manera ta skibi, e ta riba screen tok, Steven? Mi ta ei pone. Ba menciona algo, prome nos pone, ba menciona algo bon awor, Chovi, ku e mester haci kiko? Forma un crisis. Ke men sin e crisis no ta tin un rason p'e bin e noodwet. Korekto, korekto. Ok, dus, dikon e kier aplika pa esaki? Paso den shelu tabata kier poder. Of den caso ta ke tin mas poder, pasobra ya caba e ta tin diferente autoridad, ya caba diferente otro angelnan tabata cay bou di su autoridad, pero e ta ke mas reconocimiento, e ta ke adoracion. Y den e cuadro aki ke kier esaki, el a bay pensa, Wo con mi ta haci yega na esaki? Cu ora bon, mesun cos ke satrapanan, Mesun kokenan kinan tabata pensa kon nos ta hasi tin e e puesto ku Daniel lo bai haña, este promé gobernador. Mesun ku esaki hasi, kiko mi por purba na hasi pa yega na esaki? Anto e puesto chofi no ta problema den su den den si, pero nan kier a risibi e puesto No pa sirbi e totalidat, pero pa sirbi nan mes. Ke men di, e rei kier a pone Daniel na kabes, pasobra Daniel ta ta korupto. Daniel tabata kla pa sirbi. Korektamente, pero den un sentido bo ta mira den e historia bíbliko aki ku. Kisas nan sí no ta ta asina, nan sí no ta ta asina fiel, pero aunke ku nan no ta ta fiel, pero tòg nan ta ta ke tin mas outoridat, mas poder pa nan hasi e kosnan na nan propio benefisio. Korekto, pa pa poder pa ser, pa benefisio ke men e loke ku mi a haña gana wes esei mi ta hasi. Esei ta lokual en prinsipio e hende ke, no? Anto, ora nos wak den e kaso di Lucifer, esta Satanas, e pregunta ta kiko el a hasi pa por a purba yega na esaki? Pero si nos wak riba screen nos ta mira pa por a realisa esaki, el a krea un crisis ku e pensamentu ku e por a alkansa e meta ku e ta tin, esta poder, dominio, Outoridat, adorashon. Tur esaki bo por wak bek, por ehèmpel, den Revelashon 12 7 9, Isaías 14, versíkulo 12 te 17. Nos no ta bai lesa nan, pero ta djis ta duna bo indikashon kiko a tuma lugá e tempu aya den shelu ku Lusifer. Mi bisa un kos hopi lier, Chofi. Mi ta kòrda Nan ta bisa, Duna un hende poder, anto bo ta sa ta ken e ta. Exactamente. Ke men di, Un amo bieu a siña mi e kos, un amo bieu a bisa mi, Duna un hende poder i bo ta sa ta ken e ta. Anto, indikando over di krisis, Chofi, bo a bisa ku el a krea un krisis. Anto, el a laga mi kòrda riba Hudas. Eigenlijk, Hudas tambe a krea un krisis. Exactamente. Hudas, Hudas tambe a a purba bende Hesus. Di tal forma ku dor di e krísis ku el a el a krea ei, ku kisas Hesus lo a sali defendé su mes i stablesé su reino. Ken Hudas tambe ta tin e mesun konsepto, ora bo ta splikando aki, ku mi mente ta habri, mi ta kuminsá mira, epa, Hudas tambe a hasi e mesun kos. El a el a purba bende Hesus pa wak ku kisas Hesus lo establesé su reino. Sí, Chopi, dale bai. Sigur. Bo ta bisa algu, Steven? No, mi di sowieso Hudas lo ta den no. Te tin a kai plaka. Manera, manera e palabra ta bisa no. Amor pa plaka ta rais di tur maldat. Korektamente. Sigur, sigur. Si, asina ta. Ok, anto, um, um, pa nos por sigui, si nos wak tambe ora ei, nos wak ne, ne siguiente slide. Okay. Nos ta mira ora ei kiko nos por konkluí ku esaki. Nos ta mira ora ei ku Satanas ta krea un krísis den shelu, pero no a logra su meta den shelu. Anto ke a pasa? El a wòrdu derotá i tirá riba kara di tera. Kiko Satanas a hasi kòrda bon? E mesun kos ke ta tin kòrda bon, e koe a bira parti di dje. Eigentlik Beibel ta bisa Satanas di fo'i na inisio e tabata un gañadó, e tabata un mentiroso, ke men di e kos ta desaroyá den dje ku te koe e ta, ke men bo bent'é na Noordkant te koe e ta bai hasi, bo bent'é na Afrika e men koe e ta bai hasi. Paso e mentalidat di dje, e spiritu di dje ta yená ku e no ta kambia. Awor un pregunta no Chovi. Awor nèt bo a menshoná ku Satanas a krea un krisis. Awor Awor aki nos tambe ta den un crisis. Correcto. Pero nos ta mirando den e crisis aki, tambe leynan ta pasando, leynan ta cambiando. Dus eigenlijk, nos ta bibando, locual cu bo ta splica ei, ta exactamente loke nos ta bibando awor aki. Sea kere of no kere, pero tin un crisis y e crisis ei ta duna e oportunidad pa modifica, cambia y pone, pone ley. Correcto. Anto ta netamente, net awor y ami cu Edson tambe ta intercambiando, un de puntonan cu nos, nos, nos ta conclui riba dje ta cu crisis eigenlijk ta oportunidad. Sea pa bon of pa malo. Ke men un hende por usa un crisis como un oportunidad pa malo y otro por us'e como oportunidad pa bon. Anto bo ta haña ey un hende cu tin e concepto aki Lo sòru pa por krea un krísis, anto pa asina e por haña oportunidat pa e por alkansá su metanan òf su afinnan ku e tin. Oke, pero si nos sigui wak riba e slide, pa promé ku nos tempu terminá, nos ta mira ku riba kara di tera Satanas a bolbe intentá e mesun kos aki ku el a hasi den shelu, el a bai purba intent'é riba kara di tera. Ken el a haña riba kara di tera? Ta Adam ku Eva. Ok? Anto ki ta pasa yori? Ora nos bai wak, si nos wak e historia, Satanas al final a logra engañá Adam ku Eva. Ke men, el a bini ku un. un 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 proposishon di lei pa nan, bisando na nan, Si bo hasi e kos aki, si bo pone bo ser riba e kos aki, bo ta bai bira atrobe poder, Edson. Exactamente. Bo ta bai, bo ta bai konosé tur e konan di Dios, bo ta bira mesun poderoso ku Dios, ku Dios no ke eigenlijk pa bosnan tambe ta manera ei. Lo Jovi, un kos hopi importante tambe Steven i tambe videovidente, nos tin ku komprondé ku Adam tabata ta e gobernadó di mundu e tempu ei. Exactamente. Pero diabel kier a gaña e gobernadó. Manera e sátrapanan, e A gaña e konseheronan di gober. rei Darío. Mesun Korektamente. kos, nan Tambe, tambe. komo gobernador, un gobernador tin un tarea sumamente importante, pero e mester ta konsiente sí ku e ta den un guera entre bon i malu, den un guera Juist. entre Dios ku e enemigu di Dios. E enemigu di Dios, ku mesun kos ku den Hòfi Eden, e enemigu di Dios a logra di gaña e gobernador di e mundu, kual ta Adam, di tal forma pa Adam sigui un lei ku ta bai kontra Dios. Bo ta mirando aktualmente ku den nos mundu tambe gobernantenan mester tin hopi kuidou pa tur lei ku nan saka no bai kontra di Dios. Osea, ora nan a bai kontra Daniel, Daniel ta ta sirbi e Dios bibu. Ke nan a saka un lei ku ta ta bai kontra di e Dios bibu. Korekto. Sí. Anto, Juist. aki Awor, nan ba men, Hans. ba menshoná algu hoy. De kiro palabra alcho. Ba menshoná algu. Ba tin be, no ta tur be um, ta bin engaño, pero tin bia tambe influencianan. Por ehempel, den e caso cu a menciona nos ta papiando di Adam. Adam a ripara kico tabata sosode, pero ke el a usa? El a usa esun swak pa influencia den e caso aki esun mas fuerte. Manera den e caso di rey Herodes tambe, el a usa unu pa influenci'é himbe na cambio di decision. Dus eigenlijk mi yo bisa ta hopi forma enemigo ta tra, of hopi forma tin pa finalmente trece cambionan. Dus e ta bin di hopi banda, hopi aspecto bo por verwacht e influencia. Correcto, dus siguramente ta purba tur forma, anto eigenlijk den ora bo wak haste den pa purba bo por influencia un hende den un forma nan e bisa den un forma bon, den husticia y den un forma inhusto. Anto den e forma inhusto bo ta combina cos husto cu inhusto den otro. Al final bo por haña hende rema bai den e direkshon ku bo ke. Paso ora bo wak eigenlijk bo no ta haña nunka ku e ta bisa bo, a no, ban traha e lei aki pa nos por eksterminá kende kende pa nos hasi. No, e ta bisa bo e kos. E ta bini ku algu bunita, bisa bo no, e kos aki ta bon, ban hasié pa protekshon di e pais, di e pueblo, pa hende por Ke men yen benefisio, anto den e benefisio ku staba pa esnan ku ta rebelde, pasobra kòrda bo tin tal hende rebeldenan, e anto e ta bisa bo esaki nos ta pone pa e rebeldenan. Pero sin kende por a mira ku e meta tras di e kos al final ta pa eksterminá tur hende. Pero n'e momento e no por a mir'é. Anto esei bo ta haña ku bes tras bes bo ta haña diferente gobernantenan a kai den diferente trampanan aki, ku al final ora bo wak te pa motibu di diferente konsehero. Enton mi ta kòrda un bia, djis djis rápidamente mi ta djis bisa, mi ta kòrda ku un bia mi a tende un un eigenlijk un un di e ex ministernan ta bisa, e ta bisa ku awor ke ora e wak bèk e desishon ke el a tuma òf e lokual ke el a firma i si e ta por a draai e bèk, lo el a draai e bèk. Pero e ta bisa n'e momento ei e preshon tabata asina haltu, E konseheronan tur ta bisa bo, No, ta esaki ta úniko solushon, anto ku argumentunan di kiko lo sosodé si bo no hasié, ku el a pone su firma. Pero ora e para bèk analisá trankil, e ta mira ku hòmbu fayo. Anto e kos ta wòrdu ripití bes tras bes riba kara di tera. Anto si nos bai bèk na, bo ta revistá? Bo ta revistá algu? No. Oke. Si nos bai bek riba screen, nos por bai bek na na Satanas ku haña dominio, kual nos a mira ku Satanas a gaña Eva, den e kaso aki, ku lo bo bira manera Dios. Anto si bo bira manera Dios, esei ke men di bo ta todopoderoso eigenlijk. Bo por tur kos, bo ta haña, bo tin tur outoridat, bo sa tur kos, tur som, tur hende tin ku someté na bo. Ke men ki bo ta mira? Bringamentu atrobe pa poder. Korektamente. Anto e hende ku kai den e trampa ei ta kana tras di dje. Mesun kos den e kaso ki Eva kai den e trampa, el a kome e palu. Òf den e kaso el a kome e fruta ku tabata na e palu. Anto, ora nos wak despues Adam pa hasi historia kòrtiku tambe hasi meskos i einanan e dominio pasobra manera Edson a bisa, Adam tabata e gobernadó e tempu ei di henter humanidat, henter mundu. Kiko a pasa na e momento ei ku Adam a faya, el a peka, el a entregá su outoridat na Satanas. Pa ki motibu? Pasobra bo no kier a sigui e leinan mas di esun ku ta riba, pero bo a skohe pa bo sigui leinan, instrukshonnan di Lucifer, esta Satanas. Si, Edson? Ta un kos hopi importante, Chofi, ora bo mira, si Adam ta ta e gobernador di mundu, tur gobernador tin un propósito, nan tin un maneho, tin un manera ku nan tin ku manehá, tin un propósito ku nan tin ku alkansá. Entonces, si bo tuma tempu, si bo tin bo Beibel na kas vidente, skibi e tekst aki, analis'é, Génesis dos diesinku, ku ta bisa, E ora ei Señor Dios a kohe e hòmber, el a pon'é den hòfi di Eden pa e kultiv'é i kuid'é. Ken Adam su intenshon tambe ta ta komo gobernante pa kultivá i kuida e mundu. Pero e hòmber ku mester a kultivá i kuida e mundu, nos ta mira mas despues den otro temanan, ku aunke ku esei tabata tabata su propósito, el a hasié den un sistema ku e no a alkansá su propósito. En bes di drecha e kosnan, e kosnan a bira pió. Korekto. Pero e ta tene pone den su kabes esei mi tin ku hasi. Meskos ku bo tin plan di gobernashon. Bo wak tur plan di gobernashon ta estupendo. Nechi skibí tur ku mesun propósito pa nos por alkansá esaki, pero ora penchi kon bay balcha, mayoria di e kosnan no ta logra. Pero pa nos por sigui, ke medi, pa nos wak e versíkulonan tambe riba screen, Mateo kuater, ocho te ku nuebe, Juan dieskuater, trinta, dos Korintio kuater, kuater. Des tur esakinan ta mustra kon Satanas a bira e gobernadó òf e prens di e mundu aki. Ke men, si Satanas ta e gobernadó òf prens di e mundu aki, ken ta esun ku eigentlik ta gobernando henter e mundu ku nos ta den e ora ei? Ora nos wak, nos ta mira ku ta Satanas. Pero, danki Dios ku Dios ta Dios Todopoderoso ku apesar ku Satanas ta gobernando, nos por mira tòg tin un poder mayor kuné ku den e situashon aki e ta kontrolá, protehá i sòru tòg ku Satanas no ta logra alkansá finnan final ke ke yega, kual ta destruí henter humanidat. Anto ki nos ta mira ei? Ku di aki padilanti, despues ku Satanas a haña e outoridat aki, bo ta mira ku di aki padilanti e mesun pensamentu di Satanas aki a sigui wòrdu impartí na ser humano. Ke men ser humano a risibí e mesun naturalesa di Satanas i e mesun spiritu, e mesun tipo di mentalidat aki a kuminsá bini i bai di generashon pa generashon den ser humano. Oke, Job, un punto hopi importante pasobra bo ta mira ku e promé gobernador di e mundu aki a wòrdu gañá, kual ta Adam. Ke men tur gobernante di e mundu aki tin ku tene masha kuenta, masha kuidou Pa e kos ku a pasa Adam ku gobernante ei no pasa ku e gobernante tambe, esun ku ta goberná. So Chof a indiká awor ku ta Satanas ta goberná mundu, e ta gaña mundu. Pero Satanas pa e goberná, e ta goberná semper via di un via. So Satanas wene bo mir'é, pero e tin ku e tin ku influenshá, den kaso di Adam, el a influenshá Adam p'e bai kontra Dios su lei. Anto outomátikamente si bai kontra Dios su lei, e gobernante, den e kas akí ku Adam i Eva, a djòin Satanas den su rebeldia kontra Dios. Anto nos mester tene masha kuidou pa loke nos ta hasi, nos no ta bezig djòin e enemigu di Dios den su rebeldia kontra di Dios. So p'esei Chofi ta indiká awor ku Satanas ta gobernando. Kon e ta goberná? Pasobra si e influenshá mi hasi un kos robes, un kos kontra Dios su lei, mi ta siguiendo e goberná e gobernashon di Satanas, pasobra e tin plaser den kibra Dios su lei. Si Chofi. Korekto. Nto e nan bo ta mira tambe ora ku e mal ku Satanas haña e poder aki, Tur hende ku ta bini despues di dje òf bou di dje tin ku someté nan mes den sierto sentido n'e mesun gobernashon akí. Esun ku no sigui e gobernashon akí ta wòrdu purbá hasi manera wòrdu hasi ku e rei Darío, òf sòri, ku Daniel. Kaminda nan ta purba e ora ei na inkrimin'é, kaminda nan ta purba moda di haña algu korupto ku el a hasi, si nan no por haña nada, krea un lei Krea un dekreto pa asina por eksterminé. Ke men, bo ta mira, bo ta kuminsá komprendé e motibu dikon diferente di e konseheronan aki a hasi lokual ku nan a hasi. Pero pa nos por sigui, despues di ku Satanas a bira e gobernadó di e mundu aki, nos ta haña nos ku e siguiente paso. Bo ta wak aki, por ehèmpel, den Génesis seis, Bo ta haña ku por ehèmpel e historia di e arka, ok? Historia di Noé. Mi sa ku bo tene riba screen pa nos, Sí, Steven? sí, e ta ei. E ta slide 32. Ok. Slide 32, ok? Anto ora nos wak, por ehèmpel, riba e slide 32, lokual ku nos ta mira ora ei ku un krisis a a wòrdu òf a bini riba kara di tera. Dikon? Pasobra hende tabata komportando no gewoon malu, pero super malu. Oke? Anto, einan bo ta mira dor di hende su forma di komportá i hende su forma di hasi, a krea un krisis, tabata, komo ta yama, un chaos ta tin riba kara di tera, ta mas mihó bisá. Anto, kiko a pasa e ora ei? Dios Kiko Dios ta kere hasi? Dios kier a bini pa por trese kos na òrdu. Anto kiko Dios ta hasi ora Dios a bini? Eigenlijk, akinan bo ta bay wak e diferensia entre dos ser ku unu ta usa un lei di emergensia pa bondat, pa hustisia, i unu ta us'el pa inhustisia òf unu ta us'el inkorektamente. Kiko bo ta mira ora ei? Kon Dios a bin apliká un lei di emergensia? Anto e pregunta ta, Kua ta e lei di emergensia ku Dios a introdusí pa ku e problema aki riba kara di tera? Kual tabata chaos total, hende hasiendo malu, hende hasiendo tur kos ku ta kontra boluntat di Dios. Kiko Beibel ta bisa? Ku Dios a bisa Noe ku hende ta asina mal, el a haña duele di krea òf el a krea nan, Anto el a bisa, Mi ta bai manda deluvio riba kara di tera. Ok? Ke men e loke ta bai bini ta un tsunami lo a bini riba kara di tera. Ok? Pero e ta bisa bo al mismo tempu, tsunami ta bini, pero tin un arka. Krea un arka, alertá e hendenan pa nan kambia nan forma di pensa i hasi. Alertá e hendenan ku tin un deluvio ta bini i nan tin ku drenta e arka i sigui Dios su direkshon, kual ta e solushon. Ke mende ta un lei eigenlik a wòrdu poné na nan, dunando hende e libertat liber ku nan por a skohe Edson ku Steven, ku nan ta bira fo'i nan kaminda, kual eigenlik nos yama den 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 Beibel ta yama repentimentu. Nan mester a repentí di nan kaminda, sigui e direkshon di Dios, drenta den e arka. Nan mester a alertá otro hendenan pa prepará nan kumindanan i loke ta nesesario pa nan por pasa dor di e krísis ku lo bai bini. Pasobra e krísis lo ta un krísis komo ta bisa? Di naturalesa, ke men kual ku bo ta bai haña ku temblor lo bini, tera lo sakudí, awaseru lo kai, tsunami. Awor tin un parti. Sí, Steven? Sí, tin un parti ginanan ora mi wak e e parti di Noe, di e kaso aki ku bo ta mira tambe nanan, ki bo ta mira nan? Un kambio di klima. Pasobra nunka awa no a kai, nunka ta tin, ke men di semper awa, segun Génesis ta bisa bo, awa tabata sali sipel djabou pa muhe tera. Dus nunka hende no a mira e fenomeno di awa ta kai, bos ku welek, mal tempu. Dus ta bai bi un kambio klimatiko. I ora nos wak awoki den nos tempu, nos ta mira tambe ku di kinan ta papiando awe? Kambio klimátiko. Dus dor di e kambio klimátiko awe, ku nos ta tende di dje dor di e Papa Francisco ta promové e por ehèmpel Laudato Si, ku tur eseinan, bo ta mira e kambio klimátiko aki tambe ta tresiendo kambio den leinan. Dus awo aki bo ta mira tambe Chofi, Edson i tambe tur nos televidentenan, bo ta mira leinan ta wòrdu pasá pasobra tin un kambio den klima. Exactamente, correctamente. De manera, mi kere manera Chofi a indica, Dios su manera di atende cu e crisis ta cu eigenlijk Dios a manda un diluvio, por ejemplo bisa Dios a manda un diluvio, dicon wak Dios a manda e diluvio cu e intencion, cu e awa, men, ora, hoy bes, ora un lugar ta shushi, bo ta usa awa pa lab'é limpi'é, kende e cosa ta hopi shushi, ah, anto Dios kier a bin cu un opschoning, Dios kier a haci un limpieza, Dios ta manda un awa pa limpia e mundu di e shushedad cu e tabata ta, anto Dios a bisa cu tur loke ta limpi bira para aki bandanan den e arca, anto mi ta bay kita shushedad. En por fabor, kita for di shushedat, pasobra mi ta bay laba, limpia tur kos, mi ke pa tur kos ta limpi, pasobra awor si e kos a yega na su klimaks di maldat, mi awor si maldat a yega kaminda maldat maldat mester a yega. Ke men e ora Dios mester a hasi un limpiesa, pa manera Chofi a indica, e limpiesa di Dios, Dios a kuminsá move naturalesa. Anto, den e kuadro di move naturalesa, nos ta mirando aktualmente tambe tin un kambio klimátiko. Anto, hende ta mirando ku klima ta kambiando, anto mester mester atendé ku e kambio klimátiko aki. Korekto. Anto, nos ta un bes nos ta bai òf den e siguiente tema nos lo bai kana yega na e parti tambe, pero importante ku nos por mira kinanan kon Dios a kina nan treciendo un ley di emergencia, un ley di emergencia ben kina nan, cual Dios ta bisa bisendenan cu un diluvio ta bini. Ora bon, pa nos awoki, cambio di clima ta e mesun problema cu ta bisa pa cierto aña si nada no wordo haci, e mundu ta wòrdu destruí. Bo ta ben yaba ku problema di kuminda, bo ta yaba ku problema ku bestia, bo ta yaba ku tur tipo di problema bo ta ben yaba kuné den e konsepto di diferente sientífikonan. Dios awor a trese un un solushon. Kòrda bon, den e lei ku Dios a trese aki ku el a duna na den kas aki na Noe tabata un solushon pa hende. Manera Tson a bisa awa ta pa por limpia. Anto el a duna boluntariamente tur ku ke kapa di e problema nan mester a hasi, repentí di nan kaminda, sigui Dios, traha e arka òf yuda pa por konstruí e arka i wak pa prepará nan kuminda i tur lokual ta nesesario pa e tempu ku lo a bini. Pero ora nos wak e historia, e mayoria di hende, ménos e famia di Noé, a rechasá. A rechasá e e konsepto di proposishon di lei ku Dios a duna. E lei ku Dios a stablesé kual tabata boluntario pa kada hende disidí ke ta asept'é òf rechas'é. Kiko a pasa e ora ei? No obligá. Ora bo wak den historia, ablief? Di Dios no a obligá. Dios no a obligá niun hende. Anto bo ta bai mira, segun nos ta bai kaba, bo ta mira e leinan ku tin awor aki, si ki nan ta hasi, Nan ta bai poko a poko ta obligá hende di hasi, por ehèmpel, netamente un kos ku hende no ke hasi òf un kos ku ta bai kontra den su konsenshi, kontra su libertat di religion ke tin. Nan ta bai obligá bo. Anto ora bo wak den obligashon, ken semper tabata purba obligá hende òf ta obligá hende awe? E enemigu di nos almanan, kual ta Satanas. Nos a kòrda, si mi no ta ekiboká, den e den e di dos tema ku nos a wak tokante di e tema di noodwet, nos a mira ku e minister a indiká ku den Kòrsou te ainda tin libertat religioso, pero el a bisa na Hulanda ku otro paisnan no tin libertat religioso. Ke men di, ta un feature nan a saka, pero ora ku bo saka un feature, bo ta saka e feature pero bo por komplementá e feature dor di otro un kos. Enton kisas por ta awor aki no, kisas den un futuro e lei ta bira idéntiko na esun di Hulanda òf e ta bira idéntiko na esun di Sint Maarten. Tende tin be bo tin ku siña skucha entre regels loke hende ta bisando pasobra e otro noodwetnan si nan a kita libertat religioso kaba. Pero no ta pasobra bo bo no a hinkié den e lei ta nifiká ku di un manera òf otro bo ta bai E no bo ta por bai bin. manipulá ku hende su konsenshi di un otro manera. Pasobra tin diferente Juist. forma pa obligá hende hasi un kos. Por ta bo no ta skibie komo lei, pero by side. Bo ta hasiendo tòg di un forma òf otro. Juist, bo sa tin un parti ku bo a menshoná einan awor, Edson, mi tabata wak las, mi ta kere manera nos a primití nos lo bai den e tema di bakuna tambe, mi a mira por ehèmpel den den notisia den un pais, mi ta bai menshoná nòmber dje pais awaki, pero e ta bisa pasobra e minister di hustisia tambe a bisa nos no por obligá hende di wòrdu bakuná, no ta bèrdat? Ok, asina e otro pais tambe bisa, nan no ta obliga hende, no por, no tin un ley, e no ta skibi den e ley. Pero kon nan a kuminsá? Nan a bisa ok, tur hende mester bakuná. Ok, souiso tin un grupo ku ta bisa no, otro grupo ta bisa ok, ami si ta bai hasié. Pero kon nan ta influensiá e grupo ku no ke hasié? Nan di ok, Esun ku no bakuná, komo ku e rei ta subi, nos a mira ku e pan mas hende a haña covid, anto e ora kina a bisa, esun ku no wòrdu bakuná no por bin traha. Awor bo mester trabou, bo mester isèn, anto e ora kiko bo ta kiko bo ta haña bo ta hasi sin ku bo ke hasi? Bo ta haña bo di un manera of otro ta bisa bo sa anke ku mi no ke angua, la mi tum'é pasobra mi yu tin ku kome, mi tin ku paga kas, mi tin ku paga kiko. Dus di un forma tòg di obligá, e no ta por dise no ta den lei, pero ta obligá bo tòg hasi loke bo no ke hasi. Korekto, anto esei eigenlijk ta segun nos ta bai kibra drenta mas profundo den e tema i kana yega na e parti di bakuna tambe, nos lo bai toka kada un di e puntonan ei. Anto mi ta kere pa nos por finalisá awe, so mirando ku nos tempu a yega, Korekto. Ta pasa super rápido. Seguro ku si. Super lihe, pero jammer genoeg nos tin nos tin ku terminá, pero importante pa nos por mira kinanan, mi ta kere bon ku nos por laga kada un di e videovidentenan ku esta aki atras, ku bo ta mira kinanan kon Dios su konsepto di traha ku problema ku hende ta. Dios no ta obliga hende hasi nada. Ora bon, amor no ta obliga. Magina bo, bo ta bai krea un lei pa hende por stima bo. Kon e kos lo ta? Anto ora bo wak politica of gobernacion generalmente ta funciona asina, ke men kada un kos ku nan ke hasi manera Rey Darío a hasi, ora bo Rey Darío tabata ke adoracion, ke men eigenlijk bo ke forsa hende adora bo, ke men bo ke forsa hende ta hipocrita. Anto siendo ta un hipocrita eigenlijk den bista di Dios, Bijbel ta bisa niun hipocrita no ta drenta den reino di cielo. Ke men eigenlijk ya kaba bo ta bezig ta Hiba hende ta komportá di un sierto forma malu ku bo ta sera pa nan nan entrada pa shelu. Kimen bo ta mira e ora ei kon den e djis e lei ei bo ta hiba hende na bai kontra e leinan òf e instrukshonnan di e Kreador di shelu i tera. Ta p'esei nos mester ta sumamente atento di kada stap ku nos ta hasi i wak bèk semper na kon Dios ta hasié. Dios ta funshoná a base di amor, boluntariamente. Ta bisa bo esaki ta e kaso. Esaki ta e kondishon, bo por hasi pa bo por skapa, hasi tal, tal, tal. Si bo no hasi tal, tal, e konsekuensia ta tal, tal. Ke meta lag'é bon i bon na man na man drechi, malu na man robes. Anto ta bisa bo skohe kua bo ke, manera Deuteronomio 28, 19. Anto Beibel ta bisa nos skohe pa bida. Ke bo ta mira ku Dios ta roga nos pa skohe pa bida, skohe pa hasi loke ta bon, skohe pa pone e leinan bon i no skohe pa malu. Ke mende e tin tur poder, pero e ta us'é manera nos, komo si nos ta tin e poder i ki nos lo hasi? Dios us'é pa bon. Dios us'é pa bon. Korektamente. Pasobra poder ta un kos, anto us'é pa bon ta un otro un kos. Ke men, ora un hende tin poder, e mester usa su poder pa hasi lokual ta korekto. Pero kisas un hende por puntra, Pero, ok, diabel a gaña Adam ku Eva, el a gaña e promé gobernador den hòfi di Eden. Dios no a hasi nada ku e aspekto akí. Dikon Dios a permití e kos akí? Ki dia Dios ta bin hasi algu ku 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 loke ta tumando lugar riba e mundu akí? Ata e historia ta ripití bes tras bes. Awe nos ta wak kaso number uno di un gobernante ku a wòrdu gañá. Den e próksimo tema nos ta wak kaso number dos. Tin un kaso number tres tambe. Pa diso nos komprondé ku e kòke ta ripití su mes bes tras bes den Beibel. Pero Dios ke hasi algu. Pero mi ke mi ke splika bo, mi ke mi ke konkluí ku esaki. Un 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 gobernashon, ora un hende ta goberná, e tin libertat pa goberná bennan di e kuadro di lei. Anto den e kuadro di lei, Dios no por a hasi nada. Men koko den nos den nos sistema di gobernashon, e e esun ku ta goberná tin espasio pa goberná binnen di e kuadro di lei te na e momento ku e lapso di su gobernashon yega na su fin. Dios tambe tin un lapso ku e gobernashon tin ku yega na su fin. Anto mientrastantu ku e tempu no yega, Dios no por ba e hende for di su stul. So den e momento Dios ta hasiendo un golpi di estado. Den e momento, komo ku Dios, Dios no ta hasi un golpi di estado den e sentido ku Dios no ta drenta ku arma, drenta ku militar, drenta ku polis, etcetera. No, Dios no aktua asina. Dios ta yega na ora e lapso di tempu yega, A ora e tempu yega, anto ora e hende no ke ba, e ora e hende ta bayendo kontra lei, e ora ei ta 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 bai baé. Pero nos ta bai komprondé den e siguiente temanan ku e lapso di tempu di e gobernashon ta yegando na su fin. Anto ora e lapso di tempu ta yegando na su fin, esun ku ku no tin ku no ke ba ta kuminsá sapatiá. Anto e ta kuminsá bin ku diferente leinan ku dado momento Dios no por mishi kuné. Anto den e siguiente tema nos a sigui desaroyá wak e aspekto aki, kon Interesante. Dios ta bay kaba ku e e drama ku a tuma lugá den Hòfi di Eden aki, e gobernador a wòrdu gañá, diabel a tuma e gobernashon over, kon Dios ta bay deal ku e asuntu aki? E un pasa un be so, el a pasa diferente be, mas ku un be, pero kon e esena aki ta bay kaba? Pero nos ta bay abarká diferente pòk, ta tiki tiki Chofi ku Steven, nos ta bay kibr'é chikí chikí pa nos kana yega. Ora nos yega na un konklushon nos ta bisa, N ta Edson a bisa, N ta Steven a bisa, N ta Chofi a bisa. E ta duidelijk skibí den Beibel ku ta asina aki e ta bay ta. Segun bo ta papia pa nos sera ku ta kere, importante mi ke djis menshoná e último parti, refiriendo riba lokual ku Edson a bisa, ku un Beibel bo ta bay komprondé ora Dios bisa ku seis dia, ku den seis dia Dios a trata loke den shete, riba shete dia ta tin sosiegu. Anto bo ta bai, bo segun bo anto bo bai den dos Pedro tres, anto bo ta bai bo ta bai mira ku Beibel ta bisa pa Dios un mil aña ta meskos ku un dia, bo ta bai kuminsá konopá i pega kosnan na un otro, bo ta bai komprondé e periodo ku Edson netamente papia di dje, kual Bo ta e gobernashon aki ta un sierto periodo pa goberná. Pero despues di de e tempu di gobernashon ei tin ku bini un un kambio di gobernashon, un paro, un deskanso. Anto ora bo ta bai mira e ora ei komprondé pa ki motibu netamente un hende ku ta puntra dikon Dios Dios Todopoderoso ta dikon Dios ta kaba ku tur kos, a stòp e e malbado. Anto netamente pasobra neta Ora e hasi esei, ke ta haña? Ta haña sinku dedo ta mustra, Ba mira, bo no a duna hende chèns. Ba hasi un golpe di estado. Ba hasi golpe di estado. Esta asina ta hasi, tòg? Ke men, ba bo mira kon Dios ta. Ke men, Dios ta asina bondadoso, amoroso, e ta duna tur hende e pop e fair chèns. Laga demostrá ku di bèrdat bo no por, ku di bèrdat bo meta ta pa malu so, i pa despues di nan ta wòrdu sentensiá pa di lokual kada kos ku ba hasi den kas di komun, e gobernador i tur esnan ku a sigui e gobièrnu, osea ku tur esnan ku sigui e gobièrnu, si nan a chèns nan lo hasi meskos ku nan gobernador. Ken bo no por permití e hende, e siguidónan di e gobernante ei sigui den e siguiente reino pasobra bo ta bai yabu ku chaos bèk. Hitler a haña un chèns, ora el a haña chèns, mundu a mira kiko el a hasi. Korekto. P'esei Martin Luther King a bisa atrobe, No lubidá ku tur loke Hitler a hasi tabata ta legal. Ta despues na ora nan a kit'é for su puesto den legalidat, nan a bai a sentensiá hendenan bisando ku nan a usa lei pa hasi kos ilegal. Nos ta papia esei den otro tema. Den otro tema, sigur sigur. Fofelu. Ok. Nos ta gradisí tambe Chovi ku Edson. Awe nan tin e espasio, nan ta tin e espasio kompleto pa por a desaroyá. I awe mesun kos ku abo televidente, mi tambe a sinta skucha kon e desaroyo dje tema aki, interesante por sierto tambe. I mi ta bisa e Spiritu Santu ta move pa duna hende sabiduria, den e kaso ku el a duna tambe Edson tambe i tambe Chofi tambe e sabiduria nesesario pa por a elaborá mustrando esaki den un bista profétiko i kon e ta kana bira den nos tempu. Dus tur lokual ku nos a mira den Skritura, tur lokual ku nos a mira den e Palabra di Dios, manera Beibel ta bisa, yerba ta seka, flor ta marchitá, pero e Palabra di Dios ta para pa semper òf ta permanesé pa semper. Dus tur lokual ku nos ta mira skibí no ta outdated, e ta keda di up to date semper. Dus loke Chofe menshoná, Edson a menshoná, nos ta bai mir'el kumpli den nos tempu. Asina ta ku Dios ta duna nos e oportunidat awe ku nos ta skucha pa nos personalmente trèk règt tur lokual ku nos tin ku trèk règt den nos bida. Asina ta nos ta gradisí Chofi, Edson pa e input tambe i siguiente tema tambe nos lo bai sigui bai mas profundo. Bo por duna, bo por bisa e televidente den un forma di un serada tambe kiko nan por verwagt den e tema numero kuater? Mi ta kere den tema number kuater nos ta bai nos ta bai kontinuá eigenlijk pa nos por mira kon e desaroyo pasobra nos ta mira awor e konsepto kon Dios ta duna ehèmpel kon ta e forma korekto di apliká lei di emergensia. Lei di emergensia riba su mes ta algu bon. Bo ta skapa bo ke skapa, yuda bo ke yuda, trese solushon. Pero si bo no ta konektá òf si bo no tin e mesun spiritu ku e Todopoderoso, outomátikamente tur lokual ku lo bo hasi lo ta inkorekto, lo ta den armonia ku esun infiel, den e kaso aki ku ta Lucifer. Nos ta bai sigui desaroyá riba e parti aki i nos ta bai ku e stap pa stap di E foi e tempu i Noe kana bin te den nos tempu kaminda nos ta awe den aña 2020. Anterior ei ku un hende por mira bek i komprondé awor dikon e leinan ei t'ei i e spiritu tras di kada un di e leinan aki. Anterior ku pa nos por mira tambe unda ta bayendo i kua ta e solushon. So al final mi ta kere nos tur ke solushon. So al final no djis menciona esaki ta malo, esaki a pasa, pero sin hende sa kico concreto e por haci, e no ta yud'é cu nada. Anto den e caso aki, nos t'ei tambe pa e granito, esun tiki cu nos sa, cu nos tambe por comparti esaki cu cada un di e videovidentenan, cu asina nan tambe por analisa pa nan mes, manera nos a bisa, bai bek y analisa cada cos cu nos a bisa. No tuma nos palabra como si y amen. Bai bo mes, ata bo mihó amiga aki, bo mihó amigu, e Palabra di Dios, konhunto ku orashon ferviente, siguramente ora ku Dios ke yuda hende, Dios ta skucha orashon di kada persona ku sinseramente ke hasi su boluntat. I e lo habri e portanan i yuda bo komprondé i sa e stapnan ku abo i bo kas tin ku tuma pa salbashon. Korekto. Dus den otro palabra, Edson i tambe Chovi, ke men ora ku un hende skucha e tema numero kuater tambe aki, e por gewoon si e volge, si e e tene na e palabra, e por kana yega na un fin sigur. Edson. Korektamente, mi ta kere manera Chovi a indiká, tin hopi kos mas pa wak den e tema aki, ke men di Pero nos intencion ta pa trece solucion pa tur e cosnan cu nos ta bezig ta mirando aki. Asina mes. Hopi hende ta ta puntra nan mes, ok, un noodwet, dicon un noodwet? Den noodwet tambe tin leynan tocante di cu e propiedad di hende, cu e telefon. Unda con aki a bin? E con aki tambe ta kom voor den Bijbel? Bijbel tambe a indica e cosnan aki. Ke men di, tin hopi faceta cu nos tin cu analisa tocante di aspecto aki pasobra Ora nos analisá Beibel, nos ta mira, hepa, tin un par di kos ku den Beibel tambe nos ta mira mesun kos. Nos ta yegando den e tempunan di den Beibel ku mesun kos ku a pasa den pasado lo pasa den tempu presente aki. Ke men di, hopi kos nos tin ku analisá, Dominee Chofe a indiká pa nos sa kon deal ku e situashon na ora e kosnan ke kana yega. Anto kiko ta e solushon, kiko ta e solushon korekto, e arka pa skapa ser humano den e situashon kaótiko ku kisas e leinan aki por trese nos komunidat den dje, ku e intenshon na kuminsamentu pa kuida, pero nos ta spera ku. Ban kuida manera Dios ke pa nos kuida. No kuida na nos mes manera, pero ban kuida manera e Kreador ke pa nos kuida e mundu aki. Esei ta mi konseho. Anto, bo no por pèrdè pasobra nos ta sigui elaborá tokante diferente faseta di e leinan aki. Amen. Danki. Chofi tambe, un bendishon spesial. Edson tambe. I asina ku Boso ta disponibel, dispuesto pa saka tempu pa informá e pueblo di Kòrsou tambe di e banda profétiko. Ok, pa nos klausurá, laga nos hasi un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo i ama bo danki, o Tata, pa e spièrtamentu ku bo ta manda pa nos. Asina ta, Señor, laga kada un por risibí di bo Spiritu Santu, bo Spiritu di bèrdat, manera bo Palabra ta bisa, bo Spiritu Santu ta esun ku ta guia hende den tur e bèrdat. P'esei awe, laga ku bo Spiritu Santu por guia kada televidente i nos kada un tambe den henter bo bèrdat. Benshoná nos gobernantenan, nos lidernan, i laga, Señor, manera e tema aki a presentá awe, ku nan por tuma desishonnan korekto, pero kada desishon ku nan tuma por ta konforme bo santu i divino boluntat. Danki, Tata, ku bo pas i bendishon keda riba kada un di nos ta nos orashon den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Asina ta, te un otro be, te un otro otro okashon ku Dios su poder. Chawitos. Ya andame por duna e pueblo un chawitos. Ok. Laga nos. Ainda tin Speransa HDTV, bo kanal stimá, e kanal edukativo, tantu spiritual, mental i físikal. Wak pa bo kompartí bo kanal di speransa ku un i tur. Ainda tin Speransa HDTV. Bo ta sintonisando bo kanal stima Ainda Tin Speransa ku bo programa Bista Profétiko.